Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират йийцаре хьадогӀуш дара вай. Делан Элча Маккера Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа, Мединатехь бусалбанийн пачхьалкх дӀахӀотто волавелла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И Маккатехь волчу заман чохь АллахӀ Дала дӀакхайкхадарал сов тӀедиллина хӀума дацара, дӀакхайкхичхьана волуш вара. Дуьхьал ван мегаш дацара, дуьхьал ван йиш яцара цхьанне дешца доцург. Амма уьш Мединате бусалба нах хьабаьхкинчул тӀаьхьа, цу Мединатехь бусалбанийн пачхьалкх дӀайолийначул тӀаьхьа, АллахӀ Дала къурба делара бусалба нахана, уьш чӀагӀбар ма-беллинехь, АллахӀ Дала къурба делара царна, цу мушрик нахаца тӀом бан къурба делара хьуна боху. Уггар дуьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу гӀазот дуьйцур ду вай тахана. Ала ва хӀия гӀазвату Бадрин, Бадрехь дина гӀазот ду-кх и. И Бадр бохург цхьа эрна аре ю иза Мединат латтехь. И Бадр латта цу заман чохь церан гӀунаш йолуш цхьа ес аре хилла-кх и, майда хилла-кх и Бадр. И гӀазот дар бахьана хӀун дара те аьлча, АллахӀ Дала къурба деллера бусалба нахана тӀом бан. Цул тӀаьхьа Маккера шен къепал а эцна, Шаме воьдуш, вогӀуш новкъахь яра хьуна боху Мединат. Цу Мединатехула чекхваьллий, цу Мединате уллехула чекхваьллий бен Маккате хьаван аьтто бацара боху. Мушрик наха уггар йоккха шайна юкъахь массара ахча а гулйина, Абу Суфьян коьртехь волуш цхьа къепала Шаме йигара боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар дӀакхайкхича, иштта мушрик нах, цхьа а мушрик стаг висна ма вац шен ахча долуш, цу юкъахь шен цхьа дакъа долуш бен. Уьш хьабогӀий ма хиънехь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сихо а йина, шена гонахьа хилла болу, аьтто болчеран хилла болу сахьабаш а эцна, аравелира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и цаьргара къепал хьаяккха воьдуш аьлла. Цу Абу Суфьянца цу дийнахь 20 сов бен мушрик стаг вацара. ТӀаккха Абу Суфьянах дӀахезара боху иза. Делан Элча араваьлла шен сахьабашца, шайна дуьхьал тӀом бан араваьлла аьлла хаза ма хезнехь, дукха сихонца Абу Суфьянца геланча хӀоттара боху Маккера. Баккъала шу къепал хьаяккха кечам бина Мухьаммад ма ву шуна, вуно сиха арадовлий, шен гӀо дан хьадуьйлалаш аьлла, орца хьоьжуш саг хӀоттара боху Абу Суфьянца. Ма хуьлу сиха дӀакхечира и геланча царна, геланча дӀакхачар царна цу мушрик наха сихо йира хьуна боху. Гуттар сихо йира хьуна цара и шайн къепал Мухьаммад карийна, Делан Элчан карийна кхоьруш, сихо йира хьуна церан. Бусалба нехан цу дийнахь араваьлларг цу эскар юкъахь бусалба нахах вара хьуна 313 сахьаби хилла аьлла дуьйцуш ду. 313 сахьаби бен хилла вац. Цул совнаха цара тӀеме бода аьлла бина кечам бац. ТӀеме водург ша шен тур ирйина, ша тур кечйина, тӀаккха кхин йолу шена хьашт, тӀемехь хьашт йолу хӀума хьаэца а лара а ца белла уьш. И къепал ю ма аьллинехь, цигахь гонахьа хилла сахьабаш а эцна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, араваьлла Мединате. Цул тӀаьхьа иза Абу Суфьянца некъ хийцара боху шайн къепал лелаш йолу. Мор йисте, хӀорд йистехула дӀавахара боху. И хӀорд йистехула вахар бахьана долуш кӀелхьарвелира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И кӀелхьарваьллинехь Абу Суфьянца юха геланча хӀоттара боху цу мушрик нахе. Баккъала шу къепал чекхъяьлла шуна цу некъахула, юхадаха мегар ду шуна аьлла. АллахӀан мостагӀа хилла волу Абу ЖахӀало элира боху: «ВаллахӀи, тхо юхагӀур ма дац хьуна, цу Бадре кхаччалц дӀа а дахана, кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна цигахь хан яккхалц тхо юхагӀур ма дац хьуна», элира боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат деш волчу хенахь, цо бина болу мах, ансаршца бина болу мах хӀун мах бара хьуна аьлча, Делан Элча царна юкъахь мел ву, цу ансаршна юкъахь мел ву, цара ларвар волуш. Амма нагахь санна царна юкъара и аравалахь, цара церан яьржар тӀехь хир воцуш, цара цунах жоп лур доцуш бина мах бара церан. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀом хир буй ма хиънехь шена, цунах вала меттиг хир йоций ма хиънехь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца вистхилира боху, дагавелира. Вай хӀун дича бахьа хета шуна, элира боху Делан Элчано шен сахьабашка дӀахьаьжча. ТӀаккха мухӀажирш, мухӀажирш муьлш бу уьш, Маккера Мадинате дӀабаханарш бу уьш, мухӀажирш вистхилира боху: «Я РасулаллахӀ, тӀом бича дика хета хьайна, хьайна дика хетарг де ахь», аьлла вистхилира. ШолгӀа юха элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀун дича бахьа хета шуна?» аьлла. Делан Элча лууш верг мухӀажирш бацара, ансарш бара, хӀунда аьлча уьш, и чӀагӀвинарш, цунна гӀо динарш ансарш бара уьш, цу байӀатехь дийцина дацара, нагахь санна тӀом беш хилахь, цара тӀом бан беза аьлла. ШолгӀа элира Делан Элчано, хӀун аьлла хета шуна аьлла. Юха мухӀажирш вистхилира боху. КхоалгӀа юха элира Делан Элчано, хӀун аьлла хета шуна аьлла. ТӀаккха СаӀд бин Ӏубада вистхилира боху: «Я РасулаллахӀ, ахь тхо дуьйцуш санна хета шена». «Я РасулаллахӀ, оха хьуна делла долу байӀат иштта дацарий? Нагахь санна тхуна юкъахь мел ву, оха хьо ларвар бен волуш бен дацарий? Амма, я РасулаллахӀ, баккъала оха хӀинца боху хьоьга, нагахь санна ахь хӀокху хӀорда юкъе гӀо алахь, тхо хӀорда чу гӀур ма ду хьуна. Я РасулаллахӀ, оха эр ма дац хьоьга жуьгташа, Бану Исраилаш, Муса-пайхамаре аьлларг оха хьоьга эр ма дац. Хьо а, хьан Дела а гӀа а гӀой, тӀом бе, тхо хӀокхахь хойшина Ӏийр ду эр ма дац оха. Амма оха эр ма ду хьоьга. Хьо дӀагӀо хьо. اذهب أنت وربك فقاتلا. Хьо а, хьан Дела а гӀа а гӀой, тӀом бе, баккъала тхо а хьоьга шуьца хир ма ду, эр ма ду оха», элира боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта уьш вистхилча, шен асхьабашна ийман гича хазахетар хилира боху Делан Элча. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца болу асхьабашца цу Бадр майдан дӀавахара боху. И Бадр майда муха хилла аьлча, гӀунаш йолуш, хиш долуш майда хилла. ТӀаккха Делан Элча хиш долу уггар дуьххьара гӀу йолчохь сецира боху, шен эскар сацийра боху цо. ТӀаккха Хьаббаб бин Мунзир бохуша, цхьа пайхамар сахьаби хилла, чӀогӀа тӀеман тӀехь чӀогӀа говза ойла йолуш хилла боху, чӀогӀа говза хилла боху тӀеман тӀехь. Цу Хьаббаб бин Мунзирс элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀара хӀокхе дӀахӀотта алар вай, хӀара позици вай лацар, АллахӀ Дала кхузара дехьа ма долу, сехьа ма долу аьлла, АллахӀ дина амар ду вай, я хьайгара цхьа тӀеман йина говзалла ю хьан?» аьлла хаттар боху цу Хьаббаб бин Мунзирс. Делан Элчано элира боху: «Баккъала ша шен ойла ю хӀара», элира боху. Хьаббаб бин Мунзирс элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀокху дуьххьара шуна тӀаьхьа ца совцуш, до йистера гӀу йолчохь совцуш дика хир дара вай», элира боху. «Нагахь санна вай цу йистера гӀу чохь, гӀу йолчохь сацахь, вай хӀара гӀунаш вай эхьа хир яра, вай хи мер дара, цара хи мер а дацара, вай хьага хир дацара, уьш хьага хир бара, и вайна гӀолехь хир дара», элира боху Хьаббаб бин Мунзирс. Делан Элчано элира боху: «Де бакъ луьй хьо, нийса бакъ луьй хьо», аьлла, иза метте цо аьлла йолу, цу метте дӀахӀиттара боху уьш. Цигахь позици лецара боху цара. И мушрик нах цу дийнахьа 950 стаг вара боху. Аравелла бусалба нахаца тӀом бан. Бусалба наха пайхамар сахьабаш маса хилла, 360 бен хилла вац. Кхузза дукха хилла уьш цу дийнахь. Бусалба нахехь цу дийнахь 70 эмкал ши говрий хилла боху. Кхоъ а, виъ а цхьана эмкал тӀехь хийца а луш, дӀабоьдуш хилла, царах Делан Элча хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. ЦӀа тӀе хууш, цхьа жима дӀаваханчул тӀаьхьа хӀара кӀад ма ваьлла, важа хийца а луш, иза 70 эмкал тӀехь дӀабоьдуш хилла боху уьш. Амма мушрик нахехь цу дийнахьа 700 эмкалий, 100 говрий яра боху. АллахӀ Дала мел чӀогӀа и керста нах гулам хиллехь, мел чӀогӀа цаьргахь хьо дуьненан ницкъ балахь а, амма АллахӀан болу ницкъ сов бара. АллахӀан лаам массо а лаамел лакхара бара. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цига дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, Делан Элчано дӀанисван волавелира боху могӀанаш. Хьо ицце дӀахӀотта, хьо жима хьатаӀ бохуша, и дӀанисван волавелира боху Делан Элча и могӀанаш. И могӀанаш дӀа ма ниссинехь Делан Элчано элира боху: «Ас амар даллалца цхьа а хӀума ма делаш кхузахь. Ас шуьга амар дӀадаллалца я тӀом дӀа ма болабелаш, я шаьш долчу меттах ма довлаш», элира боху. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанна тоьхна четар яра, цигахь гена доцуш. Цу четар чу вахана, дуӀа дира боху АллахӀе. И дуӀа яхь, чӀогӀа дуӀа деш, куьйгаш хьаладахийтина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанна букъ тӀехь оба охьа ма йоьжжира, оццул чӀогӀа куьйгаш хьаладахийтина дуӀа ма дира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано дина долу дуӀа дара: «Я АллахӀ, хӀара тоба, хӀара жима йолу тоба, я АллахӀ, нагахь санна хӀара хӀаллакъехь, хьо дуьне тӀехь хьо Ӏибадат деш нах буьсур бац. Я АллахӀ, толам лохьа тхуна, я АллахӀ, ахь суна обещать бина болу толам лохьа», бохуша, АллахӀе чӀогӀа вирзира хьуна боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна цхьа жима наб кхеташ санна, цхьа жима наб кхетара боху. ЦӀеххьана самукъана Делан Элчано элира боху: «ВаллахӀи, АллахӀ Дала шуна даийтина маликаш ма ду хьуна», элира боху. «Шуна эскар, шу эскарна гӀо дан, вайна гӀо дан даийтина АллахӀ Дала маликаш ма ду хьуна», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу дийнахьа даийтина, царна хьалха Жабраил малик долуша, 15000 малик ма даийтара хьуна цу дийнахь АллахӀ Дала. Иза Жабраил маликас элира бах: «Я РасулаллахӀ, шуна юкъахь Бадрехь, юкъахь хилларш сийлаллехь мел чӀогӀа бу? Иштта цу дийнахь, цу шуна дахкийтина долу маликаш, шайна юкъахь, Бадр юкъахь дакъа лаьцна ду аьлла, сийлахь ма ду шайна юкъахь и маликаш», элира бах Жабраил маликас. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и мушрик нах гучу ма-бевллинехь, доӀа дора элира бах: «اللهم أنشدك عهدك ووعدك, я АллахӀ, ахь суна делла долу дош, я АллахӀ, ахь тхуна толам лур бу аьлла делла долу дош доьху хьоьга, я АллахӀ. اللهم إن شئت لم تعبد». Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь доӀа деш, дукха сов валор велира хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха чӀогӀа цо доӀа деш, Абу Бакрас алара: «Я АллахӀ, я РасулаллахӀ, тоам бу хьуна, тоам бу хьуна, я РасулаллахӀ. Баккъала АллахӀ Дала хьуна делла долу дош оьцур долуш ма вац», олуш вара бах Абу Бакр. Цу дийнахь тӀом дӀаболабеллачу хенахь, цхьана сахьабичо дуьйцу. ТӀом дӀаболабеллачу хенахь ша шен аьтту агӀор хьаьжира бах, мила ву те шен уллехь, хьаьжий къонах вара бах шен. 15 шо я кхин кӀеззиг далахь, иштта къонах вара бах. Сехьа агӀор хьаьжира ша, иштта и санна цунна хеннара хир волуш, цунна могӀара хир волуш, кхин цхьаъ вара бах. Даг а эккхира шен бах, делахь, вукху шиъ нисвелла хир велара шен дехьа-сехьа, ма паргӀат хир вара ша аьлла, даг иккхира бах шен. Цхьамма лерга а таьӀна, элира бах: «Я Ӏам, хӀей ваши», аьлла. «И Абу ЖахӀл бохург мичахь ву?» элира бах. Иштта къайлаха вукхо элира бах дийцахь шена. «Абу ЖахӀл бохург мичахь ву?» аьлла, шиммо хаьттира боху шена. Ша элира боху: «ХӀун дан валлара хьо?» Цо элира бах, цу жима къонахчо элира бах: «Баккъала а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан хьокъехь вон дешнаш дуьйцуш хезира шена. Ша кийча а гӀо ма яра хьуна, ша нагахь санна шена гахь, я ша велли, я и вийний бен ша цунна дӀакъастар ма вац». Аллаху акбар! Бераш ду шуна уьш. Амма цу берийн ойланаш, хӀинца вай йолу, вай баккхийчеран йолу ойланаш хьаьжча мел йоккха, мел йоккха башхалла ю вайн юкъахь, ю хьайн. ТӀаккха цӀеххьана гира шена бах цо. Иза Абу ЖахӀл гира шена. ХӀара ву-кх и шун доттагӀа, элира бах ша. ТӀехьаьдда йолу сокалш санна тӀе а вай дара хьуна уьш, и бах. Уьш цунна тӀера юха ма ца велара хьуна бах, и ву веллалц. Иштта хӀокху ислам динехь хилла волу ФирӀавнул умма аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан мостагӀа хилла волу Абу ЖахӀл иштта дӀакхалхар нисделира хьуна, хӀинца шина къонахчун куьйгахула. АллахӀ Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала толам белира цу тӀемехь. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Делан Элчано и тӀом дӀаболабалале аьлла дара бовранга: «ХӀокхахь хӀара хьанех дӀакхелхар ву, иццехь и хьанех дӀакхелхар ву», аьлла, цу мушрика коьрта болу нехан цӀераш йохуш, хӀара хӀокхахь дӀакхелхар ву аьлла, билгалъйина меттиг яра бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа дуьйцу: «Валлахи, царех цхьаъ Делан Элчано билгалъяьккхина меттера жимма цхьа шибара а меттахваьлла ма вацара, ша аьлла Делан Элчано аьллачу меттехь ма вара уьш бах». Цу гӀазотехь Делан Элчан сахьабашха 14 сахьаби шахӀид хилара хьуна бах. 14 сахьаби шахӀид хилара хьуна бах. Цара бина кечам ца хилар бахьана долуш, тӀом бечу хенахь туркага делла, я ша лелош йолу копьё йоьхна, и бахьана долуш дӀакхелхинарш бара хьуна царех. Иза цара бина кечам боцуш, амма и ша бегам АллахӀан лаам бу. И ша беллачул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша болу мушрик нах велларг 70 мушрик стаг вара бах цу дийнахь велларг. Иштта оццул мушрика Делан Элчано есире лаьцнера бах. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш ша велла волу и мушрик нах, иза гӀучу а кхоьссина, цаьрга вистхила волавелира бах. Шена-м АллахӀ Дала шега хьуна хир ду аьлла долу, дош делла долу, обещать дина долу хӀума шена-м карийнера, шуна карийний, хӀинца муха хета шуна бохуш, вистхила волавелира бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу мушрик нахе. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабас тӀетаьӀна элира бах: «Я РасулаллахӀ, хьо хезаш ву царна те?» аьлла. «Хьо царна хеза те?» аьлла, Делан Элчано элира бах цуьнга. Делан Элчано элира бах: «Валлахи, ма хӀум би асмаӀа минкум», баккъала шул а дика хезий те аьлла хезаш ма бу уьш, элира. Амма баккъала цаьрга жоп ца даллахь шуьга санна, элира бах цара. Иштта АллахӀ Дала делла совгӀат дуй, АллахӀ Дала бина къинхетам буй шен элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ислам динехь уггар дин, уггар дуьххьара, уггар доккха гӀазот ду-кх и ГӀазвату Бадрил Кубра. И ГӀазватул Бадр 17-гӀа Рамадан баттахь хилла ду иза, Къуръан уггар дуьххьара доссана де 17-гӀа Рамадан бутт хилла. И Бадр хилла де 17-гӀа Рамадан хилла, и Къуръан доссаний, и Бадр хиллий цаьршинна юкъахь нисса 11 шо хан хилла. Иштта цу 11 шарахь АллахӀ Дала зийна вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Йиттина цунна, тӀулгаш диттина цунна, цӀийш хьенийна цунна, сийсазвина и. Уггар гӀолехь долу адам дара шуна и гӀо даккха. Цунна дахаре хьожуш вай, цо цхьа дуӀа дина, АллахӀ Дала тесна витар ма вацара. Амма АллахӀ Дала боху шуна: «لقد كانت لكم في رسول الله أسوة حسنة». Делан Элчанехь ма яра шуна уггар хаза хилла йолу масал, уггар хаза хилла долу масал Делан Элчанехь ма дара шуна боху. ТӀаккха вай цунна дахаре Ӏамарца, вай дахар цунна дешарца, цунна довзарца вайна хаа деза, уггар гӀолехь долу адамо иццал бала хьегнехь, со мила ву те? Ас мелцал бала хьега деза те? Я сан цхьа хӀума дуьхьал даьлча, Делахь, со сайга юхаверза везий те аьлла, хӀораммо ойла е еза вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم، فادعوا الله موقنين بالإجابة. АллахӀ Дала вай Элча вовзар, вай Элча везар, вай Элча вевзинчул тӀаьхьа цунах масал эцар лойла вайна. АллахӀ Дала массо а хӀуманах, зенах, зуламах лардойла вай. АллахӀ Дала цу жахӀлах, Делан Элча, цуьнан асхьабаш бовзаран жахӀлах, уьш ца бовзарх лардойла вай АллахӀ Дала. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.